Ну-ка, вераське али. Ну, мар ке но куспады на. Кыӵе выльдӥд туннэ тон? Кызьы ӧй вала. Киужен вырон висказы Башкириысь удмуртъёс но бесермянъёс вераськоно кылзэс ӵошато. «Финн-угор транзит. Семья йылолъёс» ӵектослэн та одӥгез ужпумез луэ. Мастер-классъёс ньыль площадкаосын радъяськизы. Удмуртиысь пельгаос но бесермян гуръёс коллективъёс куролэсь мунёос пӧрмытӥзы. Та уж вискын ӝыт ортчоно концертлы дасяськизы. Возьматозы асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс, эктонзэс, кыӵе мар соос семьяын, семья кусыпъёссы соослэн кыӵе мар. Возьматозы семья пушсэ, вераны луэ, и асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс, кызьы соос сям-йылолъёссэс утё, кызьы пиналъёссэс дышето асьсэ кылзылы, асьсэ лулчеберетсылы. «Финн-угор транзит» ӵектос укмыс ар ӵоже ини герӟа пӧртэм калыкъёсты но культураосты. Кылсярысь, кылем арын транзит огазеяз финн-угор выжыысь крезьгуръя нылпи коллективъёсты. Таяз радэ пумиськизы финн-угор семьяос: удмурт, мордва, бесермян сям-йылолъёс. Мы все впервые узнаём о традициях своего народа, о культурном наследии своего народа, именно в семье, именно учимся в семье уважать и ценить традиции наших прадедов. Поэтому, конечно, вот семейный транзит нам показался очень актуальным. Ужрадын тужгес но трос тунсыкъяськисьёс вал бесермян семьяен. Та калык асьме шаерамы гинэ улэ. Яр ёросысь Ворча гуртысь вуэм куноос быдэс дуннелы усьтӥськем мылкыдын вуэмын. Бесермян кырӟан-веранъёсын узырлыкез калыке поттоно, шуэ культура юртэн кивалтӥсь Надежда Дюкина. Гуртазы туннэ 200-лэсь трос улӥсез, ӝыныезлэсь ятыр бесермянъёс. Туннэ ас йылолъёссэс нылпиос пӧлын вӧлмытыны тыршо. Пиналъёс школаысен кудъёсыз лыкто и юало, мар бен со сыӵе бесермян кыл, потому что озьы бесермянлэн чуть-чуть мукетгес кылъёсыз. Вот удмуртъёс если верало тусьты шуыса, бесермянъёс верало табесь. Если удмуртъёс верало учки, бесермянъёс верало наськи. Озьы котькуд калык ачиз сярысь вераны быгатӥз. 28-тӥ коньывуонэ транзит выжоз ини Башкирие. Светлана Вахрушева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.